Sorry, one more time, last time. Here we go. Our lecture today is going to be on basic life support and airway management. បាទអញ្ចឹងសូមអភ័យទោសម្ដងទៀតហើយម្ដងនេះជាលើកចុងក្រោយបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺមេរៀនយើងនិយាយអំពីការសង្គ្រោះជីវិតបឋមនិងការគ្រប់គ្រងផ្លូវខ្យល់ Our lecture objectives, which means what we're going to cover in today's lecture, are basically basic life support and basic airway management. បាទគោលបំណងមេរៀនយើងនៅថ្ងៃនេះគឺយើងសិក្សាអំពីរំលឹកពីការសង្គ្រោះជីវិតបឋមនិងរំលឹកអំពីការគ្រប់គ្រងផ្លូវខ្យល់ Everything that I'm going to talk about today is available on the web, and you can see the website on the slide. It is from the American Heart Association. It was published in Circulation, and it's available at the website shown on the screen. បាទអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាមេរៀននេះគឺដកស្រង់ចេញពី website ដែលអស់លោកស្រីឃើញនៅលើ screen ទាំងអស់នេះបាទ A very important concept is something called the chain of survival. And if you think about a chain, if you break any link in the chain loses its strength. It's no longer a chain. So in medical terms, the chain of survival is the sequence of providers or locations to provide health care that allow a patient who's very sick to survive. បាទអញ្ចឹងដំណាក់កាលនៃការជួយសង្គ្រោះជីវិតបាទនៅពេលដែលយើងខ្វះខាតនៅក្នុងដំណាក់កាលណាមួយវានឹងខ្វះខាតក្នុងការជួយសង្គ្រោះជីវិតអញ្ចឹងជីវិតយើងត្រូវតែធ្វើទៅតាមដំណាក់កាលបាទ So in a developed emergency system, the first link in the chain of survival is an ambulance or what we call an emergency medical services or EMS. បាទអញ្ចឹងក្នុងដំណាក់កាលនៃការសង្គ្រោះបន្ទាន់ដើម្បីជួយសង្គ្រោះជីវិតឲ្យបានមានប្រសិទ្ធភាពនោះគឺទី1គឺយើងត្រូវការប៉ាន់ប្រមាណភ្លាមនិងដើម្បីហៅរកឡានពេទ្យ That link in the chain of survival is also shared with the publics or citizens who live in a particular country. បាទចំណុចតាក់ទងទាំងអស់ហ្នឹងគឺការសង្គ្រោះដើម្បីឲ្យមានស៊ីសង្វាក់គ្នានៅតាមប្រទេសនីមួយៗ So if a citizen sees that someone is having a medical problem, they can call for an ambulance or an advanced pre-hospital healthcare provider. អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងឃើញជនរងគ្រោះម្នាក់មានបញ្ហាអញ្ចឹងពេលនោះគឺយើងត្រូវហៅរកអ្នកដែលមានជំនាញផ្នែកសង្គ្រោះបន្ទាន់នឹងឬក៏ឡានពេទ្យបាទ If the patient has had cardiac arrest, then that lay person can provide what we call CPR or cardiopulmonary resuscitation. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងជួបប្រទះអ្នកជំងឺដែលគាត់មានបញ្ហាគាំងបេះដូងពេលនោះគឺយើងដាក់អ្នកជំងឺឲ្យសម្រាកឲ្យបានស្រួលហើយយើងនឹងធ្វើការសង្គ្រោះជីវិតបឋមដែលយើងហៅថាធ្វើ CPR. In a mature emergency system, the ambulance can bring something called an AED, automated external defibrillator, that can shock the patient and revive them. អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រព័ន្ធផ្នែកសុខាភិបាលការជួយសង្គ្រោះនេះនៅពេលដែលឡានពេទ្យគេនឹងមកដល់គេនឹងមានម៉ាស៊ីនដើម្បីឆក់ដើម្បីជួយសង្គ្រោះនៅក្នុងបេះដូងដែរ And if the patient is brought back to life by defibrillation or being shocked, they can be taken to a hospital for advanced life support. អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងជួយសង្គ្រោះបេះដូងគាត់ឲ្យបានមានប្រសើរឡើងវិញហើយគឺពេលនោះយើងដាក់អ្នកជំងឺទៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យហើយដើម្បីគឺការថែទាំបន្ទាប់បាទ So what we're going to discuss now is the cardiopulmonary resuscitation portion of the chain of survival. បាទអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងនឹងពិភាក្សាគ្នានៅថ្ងៃនេះគឺយើងចង់និយាយគ្នាច្រើនអំពីការធ្វើ BLS ដែលនឹងជួយសង្គ្រោះជីវិតមនុស្សបានយ៉ាងច្រើនបាទ So if we think about basic life support, it can be thought of in the following terms, following steps. It's first you check for a response from your patient. Is the patient alive? Are they just sleeping? Or have they had a cardiopulmonary arrest?
បាទចឹងតាក់ទងទៅនឹងការជួយសង្គ្រោះជីវិតបឋមនេះជំហានដំបូងគឺយើងពិនិត្យទៅមើលការឆ្លើយតបយើងមើលថាតើគាត់ដឹងខ្លួនឬក៏អត់បាទ If they truly have had a cardiopulmonary arrest, if they're unconscious, then the next step, if you're in the field, is to call for help, essentially. It's to call for an ambulance that has a defibrillator. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងពិនិត្យរកមើលភាពឆ្លើយតបហើយមើលថាតើគាត់មានគាំងបេះដូងឬក៏អត់នៅពេលនោះគឺយើងត្រូវហៅរកជំនួយឬក៏ហៅរកឡានពេទ្យដែលគេនឹងមានភ្ជាប់មកជាមួយម៉ាស៊ីនឆក់ In the hospital setting, rather than calling for an ambulance, you would get assistance and have someone bring this device called an AED or defibrillator. អញ្ចឹងនៅតាមមន្ទីរពេទ្យដែលទំនើបគឺគេមាននៅតាមឡានរបស់គេគឺនៅ AED ហ្នឹងហើយពេលនោះគេនឹងមានអ្នកជំនាញខាងជួយសង្គ្រោះបឋមហ្នឹងដែលនឹងនាំយកម៉ាស៊ីន AED មកជាមួយបាទ While you were waiting for that device to arrive, you would provide cardiopulmonary resuscitation, which is basically chest compressions and ventilations. បាទអញ្ចឹងកំឡុងពេលដែលយើងកំពុងតែរងចាំក្រុមជំនួយមកដល់នោះគឺយើងត្រូវការធ្វើការជួយសង្គ្រោះគាត់ដោយធ្វើការសង្កត់ទ្រូងនិងការផ្លុំបាទ And that in a nutshell is basic life support. នេះហើយដែលយើងហៅថា basic life support. This next slide is very detailed, and it is all of the details, all of the steps involved in basic life support or cardiopulmonary resuscitation. So we're going to go through them through this chart step by step. បាទអញ្ចឹងតាក់ទងនឹង slide ទៅមុខទៀតនឹងពិពណ៌នាយ៉ាងច្រើនដែលតាក់ទងនឹង BLS នេះហើយយើងនឹងមើលវាម្ដងមួយ So the first step number 1 is to see if you see that a patient looks unconscious is to check for a response. Are they just sleeping or have they possibly had a cardiopulmonary arrest? បាទអញ្ចឹងជំហានទី1គឺយើងពិនិត្យរកមើលការឆ្លើយតបយើងពិនិត្យមើលថាតើគាត់សន្លប់ឬក៏គាត់គេងលេងបាទហើយបើសិនជាហើយមើលថាតើគាត់មានចង្វាក់បេះដូងដែរឬក៏អត់ So you're going to tap the victim on the shoulder and say, "Are you all right? Are you all right?" to see if they respond. បាទអញ្ចឹងទី1គឺយើងត្រូវគោះទៅលើអ្នកជនរងគ្រោះគឺគោះស្មាគាត់ឲ្យខ្លាំងថាតើអ្នកយ៉ាងម៉េចហើយ The patient may wake up or the patient may respond to you, but if they don't respond, if they show no response to you tapping them on the shoulder, to you shaking them, then there's a problem. បាទនៅពេលដែលយើងធ្វើដូច្នេះចឹងអ្នកជំងឺអាចនឹងឆ្លើយតបជាមួយនឹងយើងបើសិនជាគាត់អត់បញ្ហាប៉ុន្តែករណីដែលបើគាត់អត់ឆ្លើយតបនឹងយើងទេអញ្ចឹងប្រហែលជាគាត់នឹងមានបញ្ហាហើយ Again, if you are not in the hospital, if you're in the field, you want to call for help. បាទមួយទៀតបើសិនជាយើងមិននៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យទេយើងនៅតាមទីសាធារណៈអញ្ចឹងពេលនោះយើងត្រូវតែហៅរកជំនួយ And if you are in the hospital, you also want to call for help. You want to call for help in the form of additional persons to help you and call for help in the form of equipment. បាទប៉ុន្តែទោះបីជាយើងនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យក៏ដោយក៏យើងត្រូវតែហៅរកជំនួយដែរទី1គឺយើងត្រូវហៅរកក្រុមដែលសង្គ្រោះបន្ទាន់ទី2គឺត្រូវហៅរកអ្នកដែលជួយរៀបចំម៉ាស៊ីនឆក់ So to review, step 1 is to check for a response. Okay? Step 2 is to call for help. បាទចឹងសូមរំលឹកឡើងវិញបន្តិចបាទជំហានទី1ហ្នឹងគឺយើងគោះរកមើលការឆ្លើយតបនិងជំហានទី2គឺយើងហៅរកជំនួយ Step number 3 is to check for a pulse. ចឹងជំហានទី3គឺយើងពិនិត្យរកមើលជីពចរ When checking for a pulse, it's very important not to spend more than 10 seconds checking. And the reason for that is while you're trying to figure out whether the patient has a pulse or not, it's better to always assume that they don't.
because if you wait too long, you delay the start of CPR. បាទចឹងការពិនិត្យរកជីពចរគឺសូមបញ្ជាក់ថាយើងកុំឲ្យលើសពីរយៈពេល10វិនាទីសួរថាហេតុអ្វីបានជាមិនឲ្យលើសរយៈពេល10វិនាទីព្រោះថាការពន្យាពេលក្នុងការធ្វើ CPR វាអាចបណ្ដាលឲ្យលំហូររត់ទៅតាមសរសៃឈាមរបស់បេះដូងចុះខ្សោយហើយចឹងលទ្ធផលនៃការជួយសង្គ្រោះក៏មិនបានល្អដែរ So if you don't feel a pulse, that means that blood is not going to the patient's heart and blood is not going to the patient's brain. And that blood has glucose, nutrients, and oxygen. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងស្ទាបរកមើលជីពចរហើយពេលនោះបើគ្មានជីពចរទេអញ្ចឹងវានឹងមានបញ្ហាដែលដោយសារចលនាឈាមរត់មិនបានល្អមិនបានគ្រប់គ្រាន់ហើយនៅក្នុងឈាមនោះគឺយើងមានសារជាតិផ្សេងដែលអាចទៅចិញ្ចឹមខួរក្បាលបាទ Without nutrients, glucose, and oxygen, a patient's brain can die within 4 minutes. ចឹងបើសិនជាមិនមានសារជាតិទាំងអស់នោះទេមានដូចជាស្ករហើយនិងអុកស៊ីហ្សែនទៅចិញ្ចឹមខួរក្បាលទេអញ្ចឹងខួរក្បាលរបស់យើងនឹងអាចស្លាប់ក្នុងរយៈពេល4នាទី So if you don't feel a pulse or if you're not sure, you assume that the patient has no pulse. ចឹងបើក្នុងករណីដែលអស់លោកស្រីស្ទាបទៅមិនឃើញជីពចរទេនោះយើងត្រូវចាត់ទុកថាអ្នកស្ទាបទៅយើងមិនច្បាស់ថាមានជីពចរឬក៏អត់នោះអស់លោកស្រីគួរតែចាត់ទុកថាអ្នកជំងឺនឹងគ្មានជីពចរតែម្ដងទៅ So at this point we branch. If you feel a pulse, that means a pulse is present. អញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតនៅពេលដែលយើងស្ទាបជីពចរទៅហើយយើងប៉ះថាមានជីពចរអញ្ចឹងបានន័យថាពេលហ្នឹងគឺជីពចរដើរបានល្អ If the patient has a pulse but is unresponsive, the next step is to provide what we call rescue breathing. អញ្ចឹងបើករណីដែលយើងស្ទាបទៅមានជីពចរមែនប៉ុន្តែអត់មានដង្ហើមអញ្ចឹងពេលនោះគឺយើងត្រូវធ្វើការជួយសង្គ្រោះផ្លូវដង្ហើម And you're going to breathe for the patient at a rate of 10 to 12 times per minute or one breath every 5 to 6 seconds. បាទអញ្ចឹងការផ្លុំបញ្ចូលខ្យល់ទៅលើអ្នកជំងឺគឺយើងផ្លុំពី10ទៅ12ដងក្នុង1នាទីហើយផ្លុំម្ដងរៀងរាល់ពី5ទៅ6វិនាទីបាទ But you're not just going to breathe for the patient, you're going to continue to reassess the patient. So after 2 minutes, you're going to check again. After 2 minutes of giving these ventilations or respirations, you're again going to make sure that the patient still has a pulse. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងកំពុងតែផ្លុំអ្នកជំងឺនោះដែរយើងត្រូវតែវាយតម្លៃប៉ាន់ប្រមាណសារឡើងវិញឲ្យប្រកាសថាតើអ្នកជំងឺពិតជាមានជីពចរឬក៏អត់ហើយការធ្វើដូច្នេះគឺយើងត្រូវធ្វើរៀងរាល់2នាទីម្ដង Okay, let's say you check for a pulse and a pulse is absent. That is, the patient does not have a pulse. បាទឥឡូវនេះគឺយើងស្ទាបជីពចរទៅហើយយើងមើលទៅថាជីពចរអត់មាន If the patient does not have a pulse, then you are going to give the patient a pulse. ចឹងបើយើងស្ទាបទៅឃើញថាអ្នកជំងឺអត់មានជីពចរទេគឺយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យអ្នកជំងឺនោះមានជីពចរ And the way that you're going to give the patient a pulse is you're going to provide chest compressions. បាទមធ្យោបាយដែលយើងធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺមានជីពចរនោះគឺយើងធ្វើការសង្កត់ទ្រូង When you provide chest compressions, you're basically performing the function of the patient's heart, which isn't working. បាទគឺការធ្វើការសង្កត់ទ្រូងនោះគឺជាបច្ចេកទេសមួយដើម្បីធ្វើឲ្យបេះដូងមានចលនាឡើងវិញ And you're pushing blood to the patient's heart and brain. You're pushing blood, glucose, and oxygen and nutrients. បាទអញ្ចឹងការសង្កត់នោះគឺជារបៀបសង្កត់មួយដែលធ្វើឲ្យជំរុញឲ្យឈាមដែលដឹកនាំមានសារធាតុផ្សេងៗហ្នឹងទៅចិញ្ចឹមខួរក្បាល We say push hard and push fast. យើងអាចនិយាយបានថាទីមួយសង្កត់ឲ្យខ្លាំងហើយឲ្យញាប់ When you do chest compressions, you want to push hard and push fast.
And the location that you're going to push is the lower third of the sternum in the center of the chest between the nipples. បាទចឹងការសង្កត់ទ្រូងគឺសង្កត់ឲ្យខ្លាំងហើយឲ្យញាប់ហើយសង្កត់នៅទីតាំងពាក់កណ្ដាលផ្នែកខាងក្រោមនៃឆ្អឹងសន្ទះទ្រូងចំកណ្ដាលទ្រូងចន្លោះក្បាលដោះ You're going to push about 2 inches deep or 5 centimeters deep, so it's fairly deep, the chest compression. បាទចឹងការសង្កត់នោះគឺយើងសង្កត់ឲ្យជ្រៅអាចជម្រៅថា20អ៊ីងឬក៏5សង់ទីម៉ែត្រគឺថាជ្រៅបាទ Before giving the next compression, you're going to allow the chest to completely recoil or re-expand. បាទចឹងការសង្កត់ទ្រូងនោះគឺយើងទុកពេលឲ្យទ្រូងរីកប៉ោងឡើងវិញដើម្បីធ្វើឲ្យចលនាឈាមក្នុងសរសៃវ៉ានត្រឡប់ទៅបេះដូងវិញ When you push down, you compress the heart and push the blood to the rest of the body. បាទចឹងនៅពេលដែលយើងសង្កត់ទ្រូងគឺជាការជំរុញដូចច្រវាច់ឈាមដើម្បីទៅចិញ្ចឹមគ្រប់សារពាង្គកាយទាំងអស់ When you release the compression, you allow the blood to return to the heart. You allow the heart to fill up with new blood. បាទចឹងនៅពេលដែលយើងដកមកវិញនោះគឺដើម្បីអនុញ្ញាតឲ្យឈាមទៅបំពេញនៅក្នុងបេះដូងឡើងវិញ You want to take the same amount of time for both compression and relaxation. បាទចឹងយើងធ្វើដូចនោះធ្វើសារចុះសារឡើងគឺសង្កត់ហើយនឹងធ្វើឲ្យ relax សម្រាកឡើងវិញ What is the proper positioning of your hands if you're going to do chest compressions? As you can see in the image, first thing that you want to do is to place the heel of your hand in the center of the victim's chest. បាទទីតាំងនៃការសង្កត់ទ្រូងគឺទី1គឺយើងដាក់កែងបាតដៃឲ្យចំកណ្ដាលទ្រូងរបស់ជនរងគ្រោះបាទ You're going to place the heel of your second hand on top of the hand that's on the patient's chest, as I'm going to show you right now. បាទដៃមួយទៀតគឺយើងដាក់ពីលើដាក់កែងដៃពីលើហើយដូចជាគាត់បង្ហាញអំបញ្ញមិញនេះ You're going to interlock your fingers. ហើយយើងចាក់សោច្រេះចាក់គ្នាឲ្យជាប់ And you're going to position yourself above the patient, vertically above the patient. បាទហើយយើងរក្សាដងខ្លួនរបស់យើងឲ្យឈរនៅពីលើអ្នកជំងឺ You don't want to push from the side. You want to be directly above the patient. And this is something that we will practice today. បាទអញ្ចឹងការសង្កត់គឺយើងសង្កត់ធ្វើម៉េចសង្កត់ឲ្យចំពីលើអ្នកជំងឺសូមកុំសង្កត់ពីចំហៀង Your arms should be straight. ហើយដៃរបស់អ្នកគួរតែត្រង់ And this will allow you to give effective chest compressions, this positioning. បាទការដាក់ស្ថានភាពបែបនេះគឺធ្វើឲ្យយើងមានប្រសិទ្ធភាពក្នុងការសង្កត់ You're going to give a chest compressions at a rate of 100 compressions per minute. បាទការសង្កត់ទ្រូងនោះគឺយើងសង្កត់ដោយល្បឿន100ដងក្នុង1នាទី After every 30 compressions, you're going to give 2 ventilations. So 30 compressions, the compressions again are to replace what the heart isn't doing. បាទចឹងការសង្កត់ទ្រូងគឺយើងសង្កត់30ដងហើយនឹងផ្លុំ2ដងការសង្កត់គឺដូចយើងជម្រាបមាញ់អញ្ចឹងគឺការដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យចរន្តឈាមរត់ទៅបានសពសារពាង្គកាយ Then you're going to give 2 ventilations. The ventilations are replacing what your lungs are no longer doing because you're in cardiopulmonary arrest. You're not breathing. បាទហើយនឹងយើងផ្លុំ2ដងនោះគឺដើម្បីផ្ដល់ដង្ហើមដែលគាត់អត់បានដករយៈពេលបន្ទាប់មកដើម្បីឲ្យវាមានចលនាឡើងវិញ This ratio of 30 compressions to 2 ventilations is called 1 cycle of CPR, 1 cycle of cardiopulmonary resuscitation. បាទការសង្កត់ទ្រូង30ដងនិងផ្លុំ2ដងគឺជាចលនាមួយគេហៅថាមួយ cycle បាទមាន5ជុំរៀងរាល់2នាទី You're going to give 5 cycles of CPR over a 2-minute period. បាទអញ្ចឹងគឺការសង្កត់ហ្នឹងគឺយើងប្រើសង្កត់រយៈពេល5ជុំហើយយើងរៀងរាល់
2 នាទីម្ដងរៀងរាល់ 2 នាទី And you're going to continue at this rate of 30 compressions to 2 ventilations until an advanced airway like an endotracheal tube is placed. បាទអញ្ចឹងហើយយើងបន្តការសង្កត់ទ្រូង 30 និងផ្លុំ 2 នេះរហូតទាល់តែមានក្រុមសង្គ្រោះបន្ទាន់មកដល់ As I mentioned, the chest compressions are replacing what your heart would do ordinarily. So properly performed chest compressions can actually produce a pulse and actually produce a systolic blood pressure between 60 and 80 millimeters of mercury. បាទដោយខ្ញុំបានបញ្ជាក់ពីខាងដើមអញ្ចឹងថាការសង្កត់ទ្រូងហ្នឹងគឺជាបញ្ជូនចរន្តឈាមមួយឲ្យបានល្អទៅចិញ្ចឹមរាងកាយអញ្ចឹងការសង្កត់ទ្រូងដែលបានត្រឹមត្រូវអាចបង្កើតសម្ពាធឈាមគេហៅ systolic ហ្នឹងរហូតដល់ 60 ទៅ 80 millimeter of mercury បាទ Remember, these chest compressions are providing blood flow to the brain and to the heart. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងធ្វើការសង្កត់ទ្រូងគឺវាធ្វើឲ្យមានចលនាឈាមដើម្បីទៅចិញ្ចឹមបេះដូងនិងខួរក្បាល And by providing blood flow to the brain and to the heart, you're trying to keep the brain and the heart alive. បាទអញ្ចឹងការជំរុញឈាមដើម្បីទៅចិញ្ចឹមខួរក្បាលនេះគឺដើម្បីរក្សាជីវិតដើម្បីឲ្យគាត់មានជីវិតរស់រានឡើងវិញ And equally important, you increase the chances that a shock, that a defibrillation will restore the patient's cardiac rhythm. បាទមួយទៀតនោះគឺអាចបង្កើនឲ្យមានការជួយសង្គ្រោះនៅពេលដែលម៉ាស៊ីនឆក់មកដល់ហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យបានជោគជ័យល្អដែរបាទ One of the things that we've learned is that it's very important to keep doing the chest compressions, to not stop and wait and do other things. You want to replace the patient's heart and keep doing the chest compressions. បាទរឿងមួយទៀតដែលសំខាន់បំផុតគឺនៅក្នុងការសង្កត់ទ្រូងនេះគឺយើងព្យាយាមធ្វើម៉េចកុំឲ្យរំខានញឹកញាប់នៅពេលធ្វើការសង្កត់ទ្រូងហ្នឹងគឺយើងត្រូវប្រឹងប្រែងធ្វើឲ្យអស់ពីសមត្ថភាពនៅពេលអ្វីដែលយើងអាចធ្វើទៅបាន Remember, the patient's heart is not beating, so if you interrupt chest compressions, if you stop chest compressions, they're no longer getting that blood to their heart and to their brain. បាទត្រូវដឹងថាបេះដូងនៅពេលនោះអត់មានចលនាទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងអត់សង្កត់គឺវានឹងអត់ចលនាដែរអញ្ចឹងតើតែយើងសង្កត់ជាប់ទើបវាមានចលនាដើម្បីទៅចិញ្ចឹមខួរក្បាល As you will see today, and as anybody who's done chest compressions will tell you, after a while, the person doing the chest compressions will get tired. បាទបន្តិចទៀតយើងនឹងបានអនុវត្តហើយអស់លោកស្រីនឹងដឹងថានៅពេលដែលយើងធ្វើការសង្កត់ទ្រូងនោះអស់លោកស្រីនឹងពិតជាហត់ហើយ And if you get tired, you no longer can maintain a rate of 100 compressions per minute. អញ្ចឹងនៅពេលដែលអស់លោកស្រីហត់អស់កម្លាំងអញ្ចឹងគឺលោកស្រីអត់អាចសង្កត់បានរហូតដល់100ដងក្នុង1នាទីទេ And if you get tired, you can no longer push down on their sternum and compress it 2 inches or 5 centimeters. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលអស់លោកស្រីហត់អញ្ចឹងក៏សង្កត់អត់បានជ្រៅបានល្អដែរគឺសង្កត់អត់បានរហូតដល់2អ៊ីញឬក៏5សង់ទីម៉ែត្រទេ And if you slow down and you don't push as deeply, the patient will get less blood flow to their heart and brain. បាទអញ្ចឹងបើសិនជាអស់លោកស្រីបន្ថយនៅការសង្កត់នោះអញ្ចឹងការសង្កត់ឈាមឲ្យទៅចិញ្ចឹមតាមខួរក្បាលក៏អត់បានមានប្រសិទ្ធភាពល្អដែរ So it is advisable to swap out or switch the person doing chest compressions every 2 minutes. ចឹងហើយគឺយើងត្រូវការផ្លាស់ប្ដូរអ្នកជួយសង្គ្រោះរៀងរាល់2នាទីម្ដង So as I mentioned before, if you check the patient and you realize that they don't have a pulse and they're not breathing, you are going to be doing cardiopulmonary resuscitation, which is
chest compressions, and ventilations. You're going to continue that for 2 minutes or 5 cycles. បាទអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ពីខាងដើមអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងមើលទៅគ្មានជីបចរអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវតែធ្វើការសង្គ្រោះចលនាបេះដូងឡើងវិញគឺយើងធ្វើរៀងរាល់5 cycle. So we talked about how to provide chest compressions, but what we haven't talked about is how to provide ventilations, which is how do you breathe for the patient. បាទអញ្ចឹងគឺយើងនិយាយអំពីការសង្កត់ទ្រូងហើយអញ្ចឹងក៏យើងត្រូវនិយាយអំពីការផ្លុំខ្យល់ដើម្បីជួយសង្គ្រោះដល់ផ្លូវដង្ហើមផងដែរ And it's essentially 2 steps. First, you open the airway, then you provide rescue breathing or ventilations. បាទការផ្លុំខ្យល់នោះគឺយើងមាន2ជំហានទី1គឺការបើកផ្លូវខ្យល់និងទី2សង្គ្រោះផ្លូវដង្ហើម There are 2 very common ways of opening the airway, and they're both depicted here or pictured here. One is the head tilt, chin lift maneuver. The other is the jaw thrust maneuver. បាទអញ្ចឹងការបើកផ្លូវខ្យល់គឺមានវិធី2ក្នុងការបើកផ្លូវខ្យល់ទី1គឺយើងប្រើបច្ចេកទេសហៅថា head tilt chin lift ហើយនឹងមួយទៀតគេហៅ jaw thrust ដែលយើងនិយាយភាសាខ្មែរថាលើកផ្ងើយក្បាលលើកចង្កាឡើងហើយនឹងលើកឆ្អឹងថ្គាមឡើង Let's go through the steps of the head tilt chin lift maneuver. In the first image, what you want to do in the first step is position yourself at the side of the patient. You don't stand at the head of the patient, but to the side of the patient's head. បាទអញ្ចឹងយើងនិយាយអំពីវិធីផ្ងើយក្បាលលើកចង្កាឡើងឬក៏យើងហៅថា head tilt chin lift អញ្ចឹងអ្វីដែលយើងធ្វើទីតាំងរបស់យើងទី1គឺយើងឈរនៅចំហៀងរបស់អ្នកជំងឺសូមកុំឈរនៅពីលើក្បាលអ្នកជំងឺអីបាទ Place your hand closest to the patient's head on the patient's forehead. បាទអញ្ចឹងយើងតបមកដាក់ដៃម្ខាងលើថ្ងាសរបស់អ្នកជំងឺ With your other hand, place 2 fingers on the underside of the chin. Like this. បាទមួយទៀតគឺយើងយកមករៀម2ដាក់ខាងក្រោមចង្កាដោយគាត់បង្ហាញបាញ់មិញ With both hands, you're going to apply backward and downwards pressure on the forehead and lift the jaw straight up. បាទអញ្ចឹងដោយដៃទាំងពីរយើងផ្ងើយក្បាលលើកចង្កាឡើងមកលើកផ្ងើយលើកទៅលើកចង្កាឡើង And what this maneuver will do is open the airway and allow a connection between the patient's lungs and your ventilation device or the outside environment. បាទការធ្វើវិធីបែបនេះគឺជាវិធីបើកផ្លូវខ្យល់មួយដើម្បីឲ្យសួតរបស់យើងបានស្រូបយកខ្យល់ចេញចូលបានល្អ And by opening that airway, you allow the air to go from your bag mask ventilation device into the patient's lungs. បាទហើយការបើកផ្លូវខ្យល់របៀបនេះដែរក៏វាងាយស្រួលក្នុងការឲ្យនៅពេលដែលយើងសប់ដោយអំបូបែកឬក៏បាឡុងទៅវាបានខ្យល់ចូលបានល្អ So that was the head tilt chin lift maneuver. The other maneuver that's very important to know is something called the jaw thrust maneuver. បាទអញ្ចឹងវិធីមិញគឺយើងហៅថា head tilt chin lift maneuver អញ្ចឹងវិធីមួយទៀតដែលសំខាន់ដែលយើងត្រូវដឹងដែរនោះគឺហៅ jaw thrust maneuver ឬក៏វិធីលើកឆ្អឹងថ្គាមឡើង Unlike the head tilt chin lift maneuver, when you do the jaw thrust maneuver, you position yourself at the top of the patient's head. បាទអញ្ចឹង jaw thrust maneuver គឺខុសពីhead tilt chin lift maneuver គឺយើងត្រូវឈរឲ្យនៅពីលើក្បាលរបស់អ្នកជំងឺ You're going to place the meaty portion at the base of your thumbs of your hand on the patient's zygomatic arch. So what we call the thenar eminence is going to go on the patient's zygomatic arch. បាទអញ្ចឹងបន្ទាប់មកគឺយើងដាក់មេដៃរបស់យើងនឹងនៅកន្លែងដែលមានសាច់ច្រើនដែលយើងហៅនៅលើកន្លែង zygomatic arch គាត់បង្ហាញមិញហ្នឹងហើយ
យកចុងម្រាមរបស់យើងពួកឲ្យជាប់នៅខាងក្រោមនៅត្រង់កែងរបស់ឆ្អឹងថ្គាម And you're going to hook your remaining fingers on the underside at the angle of the mandible. It's where the mandible forms an angle, right here. បាទហើយបន្ទាប់មកគឺយើងយកដៃរបស់យើងដាក់មកចំហៀងខាងក្បាលមកខាងទៀត While holding the patient's head still, you're going to displace the jaw, the patient's jaw, upward and open the patient's mouth with your thumb tips. បាទនៅពេលដែលយើងកាន់ទីតាំងបានរបៀបនេះហើយគឺយើងត្រូវធ្វើដៃលើកឆ្អឹងថ្គាមឡើងបាទ Again, you're going to displace the patient's jaw upward and open the patient's mouth with your thumb tips as depicted in the picture. បាទយើងឃើញដោយក្នុងរូបភាពខាងលើនេះបាទម្ដងទៀតគឺលើកឆ្អឹងថ្គាមឡើងហើយបើកមាត់អ្នកជំងឺដោយចុងមេដៃរបស់យើងនៅពេលដែលកំពុងទប់ក្បាលរបស់អ្នកជំងឺហើយឲ្យលបើកមាត់បាទហាមាត់ What's shown here now is an X-ray of a patient's neck. បាទនៅលើរូបភាពនេះគឺយើងនឹងបង្ហាញអំពីការធ្វើ chest ធ្វើ X-ray ទៅលើ neck នៅលើក Some of the patients that we take care of may have sustained an injury or may have sustained trauma. ចឹងអ្នកជំងឺដែលរងការប៉ះទង្គិចគឺអាចនឹងមានការត្រូវលើឆ្អឹងខ្នងកបាទ An important message in what we do is what we say, do no harm. ចឹងគឺយើងត្រូវប្រយ័ត្នគឺហាមដាច់ខាតកុំឲ្យមានប៉ះពាល់ទៅលើឆ្អឹងកងក In this patient whose X-ray we see who has a spinal injury, if we were to perform the head tilt chin lift maneuver, we could possibly do harm. បាទចឹងដូចយើងឃើញនៅក្នុងរូបភាព X-ray នេះគឺឃើញថាអ្នកជំងឺមានការរងគ្រោះនៅគឺត្រូវរបួសនៅកន្លែងឆ្អឹងកងកអញ្ចឹងគឺយើងមិនអាចធ្វើរបៀប head tilt chin lift បានទេគឺរបៀបបែបនេះគឺយើងហាមអត់ឲ្យប្រើនៅលើអ្នកជំងឺដែលមានរបួសនៅឆ្អឹងកងក So in patients who are trauma patients or patients who have had injuries, especially when the injuries occur above the clavicles, we generally do not use the head tilt chin lift maneuver. បាទអញ្ចឹងមិនតែនៅលើឆ្អឹងកងកទេដែលយើងធ្វើឲ្យតែប៉ះទង្គិចទោះបីយើងប៉ះនៅកន្លែងនេះក៏យើងមិនអាចធ្វើ head tilt chin lift maneuver បានដែរ In those patients we typically use the jaw thrust maneuver. ចឹងចំពោះអ្នកជំងឺបែបនេះគឺយើងត្រូវប្រើ jaw thrust maneuver. Let's take a closer look at this patient's X-ray. In this first view, what you see is the patient's spine is well aligned. It's straight. ចឹងអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងត្រូវមើល X-ray របស់អ្នកជំងឺមើលថាតើ X-ray គឺវាដើរតាមត្រង់ដែរឬក៏អត់ And if we were to draw a line, you can see all the bones in the patient's neck are nicely aligned. They form a straight line. ចឹងនៅពេលដែលយើងដាក់បន្ទាត់គូសបន្ទាត់មកអញ្ចឹងគឺយើងមើលទៅថាឆ្អឹងកងកវារត់តម្រៀបជួរគ្នា But imagine if you were to do the head tilt chin lift maneuver. When you do that, you extend the patient's neck. ចឹងយើងស្រមៃមើលថានៅពេលដែលយើងប្រើ head tilt chin lift maneuver ចឹងគឺយើងផ្ងើយកគាត់ឡើង Now look at the X-ray of the same patient whose neck has been extended. បាទឥឡូវនេះចូលយើងមើលរូបភាពមួយទៀតដែលក្បាលគាត់ផ្ងើយឡើង What you can see is because they had a spinal injury, an injury to the bones and the ligaments that hold the spine together, by doing that maneuver, head tilt chin lift maneuver, they've caused the bones in the spine to move. បាទអញ្ចឹងយើងមើលនៅលើឆ្អឹងមួយទៀតហ្នឹងគឺគាត់មានគ្រោះថ្នាក់ត្រូវរបួសដែលមានបាក់អញ្ចឹងវាជ្រោះគ្នាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងធ្វើ head tilt chin lift maneuver អញ្ចឹងឆ្អឹងហ្នឹងវានឹងជ្រោះគ្នាធ្វើឲ្យមានកន្លែងមុត And as you can see, when the bones move in the spine, especially in your neck,
they can injure your spinal cord. ចឹងនៅពេលដែលឆ្អឹងនេះវាអាចកម្រើកបានរេចុះរេឡើងចឹងវានឹងធ្វើឲ្យគ្រោះថ្នាក់ឬក៏របួសទៅលើករបស់អ្នក So do no harm. In this particular case, we do not use the head tilt chin lift maneuver. We should perform a jaw thrust instead. បាទចឹងរាល់អ្នកជំងឺដែលមានការប៉ះទង្គិចបែបនេះគឺយើងហាមប្រើ head tilt chin lift maneuver យើងត្រូវប្រើ jaw thrust maneuver វិញបាទ Take a look at this patient. As you can see, she is having a difficult time breathing. She has very noisy respirations. បាទចឹងយើងមើលនៅលើរូបភាពនេះអ្នកជំងឺនេះគាត់មានការពិបាកដកដង្ហើមហើយពេលគាត់ដកដង្ហើមមកឬសូរសំឡេងអត់សូវច្បាស់ញ៉ៃញ៉ៃបាទ Her eyes are barely open, but she is not paying attention to her environment. បាទយើងមើលទៅភ្នែករបស់គាត់ហាក់បីដូចជាបើកតែតាមពិតគឺគាត់អត់អាចដឹងនៅតាមស្ថានភាពជុំវិញខ្លួនគាត់បានទេ So in this patient who is unconscious, is her airway open or does it need to be opened? ចឹងអ្នកជំងឺបែបនេះនៅពេលដែលគាត់បើកផ្លូវខ្យល់តើយើងត្រូវបើកផ្លូវខ្យល់ឬក៏មិនគួរបើកផ្លូវខ្យល់ Clearly her airway needs to be opened. យ៉ាងច្បាស់ណាស់ថាផ្លូវខ្យល់របស់គាត់ត្រូវតែបើក So now the healthcare provider, it could be a physician or nurse, is going to perform a jaw thrust maneuver. បាទចឹងឥឡូវនេះនៅពេលនេះគឺយើងឃើញថាពេទ្យឬក៏គិលានុបដ្ឋាកធ្វើការលើកឆ្អឹងធ្គាមឡើងគឺគេប្រើ jaw thrust maneuver. And what do we see after the jaw thrust maneuver is performed? One is we hear less noisy breathing. បាទចឹងនៅពេលដែលយើងឃើញបុគ្គលិកពេទ្យគេលើកឆ្អឹងធ្គាមឡើងគឺធ្វើតាម jaw thrust maneuver ហ្នឹងគឺឃើញថាកាត់បន្ថយអាការសំឡេងរញ៉េរញ៉ៃនៅក្នុងផ្លូវដង្ហើមរបស់គាត់ Two is we can start to see steam or fogging within the mask. បាទមួយទៀតគឺយើងឃើញ defrost បាទមួយទៀតគឺយើងឃើញផ្លូវខ្យល់របស់គាត់បានបើកបានល្អកន្លែង If you look at the mask, you can see it's changing. There's some we say steaming or fogging in English, but clearly now air is moving into the patient's lungs and out of the patient's lung. Now the patient's airway is open. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងលើកឆ្អឹងធ្គាមឡើងដូច្នេះគឺយើងឃើញថាផ្លូវខ្យល់របស់គាត់បានដកដង្ហើមបានស្រួលជាងមុនដោយយើងឃើញមានរាងខ្យល់ចំហាយចូលទៅក្នុងម៉ាស់នោះបាទ So again, before you can provide ventilations, before you can provide rescue breathing, the first step is to open the airway. បាទអញ្ចឹងម្ដងទៀតដើម្បីសំខាន់គឺយើងត្រូវមុនពេលជួយសង្គ្រោះផ្លូវដង្ហើមគឺយើងត្រូវបើកផ្លូវខ្យល់សិនបាទ Okay, when we provide rescue breathing, we're going to give 2 rescue breaths that make the patient's chest rise. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងជួយសង្គ្រោះផ្លូវដង្ហើមគឺយើងផ្លុំ2ដងដែលធ្វើឲ្យទ្រូងរីកប៉ោង You're going to give each of these rescue breaths over 1 second. អញ្ចឹងចន្លោះផ្លុំពី1ទៅ1ហ្នឹងគឺរយៈពេលពី1វិនាទី Remember, in adults, a cycle of CPR, a cycle of cardiopulmonary resuscitation is 30 compressions and 2 ventilations. អញ្ចឹងយើងត្រូវចងចាំថាចំពោះមនុស្សធំការសង្កត់ទ្រូងគឺ30ដងនិងផ្លុំ2ដង So what are the ways that we can provide rescue breaths? What are the ways that we can provide ventilations for the patients? What are the ways that we can breathe for the patient who is not breathing?
បាទតើមានមធ្យោបាយអ្វីខ្លះដែលយើងធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺអាចដកដង្ហើមបានហើយគឺតើជាមធ្យោបាយអ្វីខ្លះដែលយើងជួយសង្គ្រោះផ្លូវដង្ហើមរបស់អ្នកជំងឺ You can use a device called a mouth-to-mask device where you provide ventilations for the patient, or you can do bag mask ventilation, or what we used to call bag valve mask ventilation with either one person or two people. បាទអញ្ចឹងមធ្យោបាយទី1គឺយើងអាចដាក់គេហៅ mouth to mask ឬក៏ដាក់ mask ពីលើមាត់និងវិធីសាស្ត្រមួយទៀតគឺយើងហៅ bag valve mask ឬក៏របៀបដាក់សពដោយ ambu bag ហើយការសពនេះគឺចែកចេញជា2អាចសពដោយមនុស្សម្នាក់ឬក៏សពដោយមនុស្ស2នាក់ Let's talk about mouth to mask ventilation. So these are the steps as seen in the images on your slide. First, you're going to position the patient's head in the right position and then place the mask on the patient's face and seal the mask with both hands. បាទគឺរបៀបផ្លុំដោយ mask ពីលើមាត់ឬក៏យើងហៅ mouth to mask ventilation ហ្នឹងគឺដោយអស់លោកស្រីឃើញនៅលើរូបភាពនេះគឺទី1គឺយើងដាក់ទីតាំងក្បាលរបស់អ្នកជំងឺឲ្យបានត្រឹមត្រូវហើយដាក់ mask នៅលើមាត់របស់អ្នកជំងឺបន្ទាប់មកខ្ទប់ mask ដោយដៃទាំងពីររបស់អ្នក And then you're going to exhale, you're going to breathe out into the port which is going to make the patient's chest rise. បាទបន្ទាប់មកទៀតគឺយើងផ្លុំខ្យល់បញ្ចូលទៅតាមប្រហោងម៉ាស់នោះបាទដើម្បីធ្វើឲ្យទ្រូងគាត់រីកឡើង And you're going to exhale or breathe out over 1 second. បាទហើយបន្ទាប់មកយើងដកដើម្បីឲ្យគាត់ដកបញ្ចេញដង្ហើមមកវិញគឺរយៈពេល1វិនាទី So you're using your own lungs like an ambu bag. បាទវិធីនេះគឺយើងប្រើសួតរបស់យើងធ្វើដូចជា ambu bag អញ្ចឹង After you've exhaled or breathed out to provide a ventilation for the patient, you're going to watch as the patient's chest falls during their exhalation. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងផ្លុំបញ្ចេញបញ្ចូលខ្យល់របស់អ្នកជំងឺនោះគឺយើងត្រូវក្រឡេកមើលទៅលើដើមទ្រូងរបស់គាត់ផងថាគាត់រីកប៉ោងដែរឬក៏អត់ So you blow into the device and watch their chest rise over 1 second. And then you take your mouth off the device and watch as their chest compresses or relaxes over the 1 second. បាទអញ្ចឹងគឺយើងផ្លុំខ្យល់ចូលទៅឃើញទ្រូងប៉ោងហើយយើងទុកឲ្យទ្រូងសម្រាប់វិញរយៈពេល1វិនាទីធ្វើរបៀបនេះចេញចូលដូចគ្នា The next way that we're going to talk about giving someone a rescue breath or rescue ventilations is one person bag valve mask or bag mask ventilation. បាទមធ្យោបាយមួយទៀតគឺយើងប្រើ ambu bag ដោយមនុស្សម្នាក់ First you're going to choose the proper mask size and position the mask on the patient. បាទទី1គឺយើងត្រូវជ្រើសរើស mask ឲ្យបានត្រឹមត្រូវទំហំរបស់អ្នកជំងឺ Next you're going to ensure an adequate mask seal. That is that the mask fits neatly over the patient's face and doesn't let air escape. បាទមួយទៀតហ្នឹងគឺធ្វើម៉េចឲ្យទំហំម៉ាស់ហ្នឹងបានក្របទៅលើផ្ទៃមុខច្រមុះគឺយើងធ្វើម៉េចកុំឲ្យម៉ាស់ហ្នឹងហៀខ្យល់ចេញមកក្រៅ Then as I mentioned you're going to open the airway and then provide ventilations. ហើយសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺយើងត្រូវបើកផ្លូវខ្យល់ហើយយើងច្របាច់ខ្យល់យកតែម្ដង As you can see, one person is squeezing the ambu bag and also trying to provide a tight seal on the patient's face with the mask. បាទអញ្ចឹងការសពដោយមនុស្សម្នាក់នេះមនុស្សម្នាក់គឺយើងត្រូវធ្វើម៉េចប្រើកម្លាំងសង្កត់ទៅលើផ្ទៃម៉ាស់ឲ្យណែនឲ្យជាប់ល្អហើយប្រឹងច្របាច់ឲ្យមានខ្យល់បានល្អ This can be very difficult. It can be very difficult to use just one hand to keep a good seal of the mask on the patient's face. បាទអញ្ចឹងយើងឃើញហើយថាមនុស្សម្នាក់ប្រើវិធីដៃទប់ផងសពផងអញ្ចឹងគឺវាពិតជាពិបាកក្នុងការសពបាទ As I mentioned earlier, when someone has had cardiopulmonary arrest, an important thing to do is call for help.
And the same is true if you want to provide adequate ventilations with an ambu bag and a mask. បាទអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ពីខាងដើមអញ្ចឹងទោះបីនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យដែលយើងហៅរកជំនួយនោះអញ្ចឹងគឺនេះជាលទ្ធផលមួយដែលនៅពេលដែលយើងមកគឺអាចជួយក្នុងការសប់ខ្យល់បានគ្នាពីរនាក់ដែរ Two-person bag mask ventilation allows one person to focus solely on keeping a good mask seal. បាទការប្រើអំបូបែកដោយមនុស្សពីរនាក់នេះគឺយើងបានចំណាយមនុស្សម្នាក់ឲ្យប្រឹងនៅកន្លែងសង្កត់និងមនុស្សម្នាក់ទៀតប្រឹងនៅកន្លែងសប់ One person can use both of their hands to keep the mask tightly on the patient's face. មនុស្សម្នាក់គឺសង្កត់នៅលើកន្លែងម៉ាស់ខាងលើផ្ទៃមុខឲ្យជាប់ And the other person provides ventilations with the ambu bag. ហើយមនុស្សម្នាក់ទៀតប្រឹងសម្បាច់ For those of us who have cared for very sick patients, it is very difficult to perform a mask seal with one hand. Their face can be sweaty or diaphoretic, and it's easy for the mask to slip. បាទចំពោះអ្នកជំងឺដែលធ្ងន់ធ្ងរគឺយើងប្រើដៃតែមួយទៅដាក់នៅលើផ្ទៃមុខនោះគឺពិបាកណាស់ព្រោះពេលហ្នឹងគាត់បែកញើសផងហើយផងអញ្ចឹងធ្វើឲ្យអាម៉ាស់ហ្នឹងអាចរៀងល្អិល If you don't perform an adequate seal, the air can escape outside the side of the mask rather than going into the patient's lungs. អញ្ចឹងបើយើងសង្កត់អត់បានជាប់ល្អទេអញ្ចឹងខ្យល់ហ្នឹងគឺអាចចេញមកខាងក្រៅខ្លះអញ្ចឹងខ្យល់អត់បានចូលទៅក្នុងសួតបានល្អទេ That is why whenever it is possible, it is always better to do two-person bag mask ventilation as opposed to one-person bag mask ventilation. បាទអញ្ចឹងជាការប្រសើរបើសិនជាយើងមានគ្នាពីរនាក់ក្នុងការជួយគ្នាក្នុងការធ្វើអំបូបែក How do we give those breaths? As I mentioned, you're going to deliver each breath over 1 second. អញ្ចឹងតើយើងសប់ខ្យល់ធ្វើយ៉ាងម៉េចដោយគាត់បញ្ជាក់ពីលើកមុនអញ្ចឹងនៅពេលផ្លុំខ្យល់ឬក៏សប់ខ្យល់ចន្លោះពីមួយទៅមួយហ្នឹងរយៈពេល1វិនាទី You're going to give enough air to see their chest expand or their chest rise, about 500 to 600 milliliters of air. បាទមួយទៀតហ្នឹងគឺយើងត្រូវផ្លុំខ្យល់ឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីបង្កើតឲ្យមានឃើញទ្រូងមើលទៅរីកឡើងប៉ោងការធ្វើបែបនេះនឹងមានចំណុះខ្យល់ចូលរហូតដល់500ទៅ600 milliliters. You want to avoid quick or forceful breaths. You want slow and steady squeeze on the mask. បាទអញ្ចឹងយើងជៀសវាងកុំច្របាច់ខ្លាំងពេកបាទហើយកុំបង្ខំពេកគឺយើងធ្វើម៉េចច្របាច់តាមដំណើរមួយ As we mentioned, if you give rapid breaths or forceful breaths, you can direct some of that air into the patient's stomach instead of their lungs. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងច្របាច់ខ្លាំងពេកឬក៏បង្ខំខ្លាំងពេកគឺភាគច្រើនវាអត់ទៅសួតទេវាទៅចូលនៅក្នុងកាពះវិញ If you keep filling a patient's stomach with air, eventually they will have what we call passive regurgitation. បាទអញ្ចឹងការកាត់បន្ថយនៅការខ្យល់ចូលនៅក្នុងពោះហ្នឹងគឺយើងហៅថា gastric distension. Gastric distension and also all of the stomach contents will come back into their pharynx and they are at risk for aspirating or breathing in those stomach contents. បាទអញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងដាក់ខ្យល់ចូលក្នុងកាពះខ្លាំងពេកវានឹងតឹងពោះហើយនឹងច្រាលចេញឡើងហើយបាទ So whenever possible we want to take steps that will reduce the amount of air going into the stomach and direct the air mainly into the lungs. បាទអញ្ចឹងចំណុចដែលសំខាន់គឺយើងកាត់បន្ថយធ្វើម៉េចកុំឲ្យខ្យល់ចូលទៅក្នុងកាពះហើយធ្វើម៉េចព្យាយាមឲ្យបានខ្យល់ចូលទៅក្នុងសួតឲ្យបានច្រើន As I mentioned before, you want to open the airway and provide ventilations, but opening the airway takes a lot of effort. It can take up one of your healthcare providers. បាទដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ពីខាងដើមអញ្ចឹងការបើកផ្លូវខ្យល់ឲ្យចំហគឺយើងពិតជាពិបាកហើយយើងត្រូវការចំណាយគ្នាយើងមកជួយ There are devices available which can open the airway for you and allow you to do other healthcare related tasks. បាទអញ្ចឹងយើងមានឧបករណ៍ជំនួយផ្លូវខ្យល់ដែលអាចធ្វើដើម្បីរក្សាផ្លូវខ្យល់ឲ្យចំហដើម្បីឲ្យបានចំណាយគ្នាយើងទៅធ្វើការផ្សេងទៀតបាន
These devices, also known as airway adjuncts, also make your bag mask ventilation more effective. បាទសម្ភារៈដែលជំនួយផ្លូវខ្យល់នេះគឺអាចធ្វើឲ្យខ្យល់នៅពេលដែលយើងសប់ទៅចូលទៅក្នុងសួតបានល្អ The first device we're going to talk about is something called the Oropharyngeal Airway. បាទអញ្ចឹងឧបករណ៍ទី1គឺយើងហៅថា Oropharyngeal Airway គឺរបៀបនេះ The second device we're going to talk about is something called the Nasopharyngeal Airway. បាទមួយទៀតគឺ Nasopharyngeal Airway គឺជាប្រភេទនេះបាទ As I mentioned, the oropharyngeal airway is curved, it's rigid, it's stiff, it doesn't bend easily. It's a plastic device, and the center of it is hollow. បាទ Oropharyngeal Airway គឺជាឧបករណ៍ដែលធ្វើអំពីបាទ plastic រឹងកោងដែលមានប្រហោងនៅចំកណ្ដាលបាទ When a patient becomes unconscious, the muscles that keep their tongue from falling back into their pharynx can relax, and their tongue can block their airway. ចឹងនៅពេលដែលអ្នកជំងឺសន្លប់គឺនឹងធ្វើឲ្យអណ្ដាតរុញទៅក្រោយហើយនឹងធ្វើឲ្យស្ទះនៅផ្លូវដង្ហើម As you can see from the diagram, the oropharyngeal airway pulls that tongue forward, and it's hollow in the middle, so it allows air to go through its center and be directed towards the patient's lungs. បាទអញ្ចឹងដូចយើងឃើញរាង diagram របស់ Oropharyngeal Airway នេះគឺធ្វើម៉េចវាសកាត់អណ្ដាតហើយធ្វើឲ្យមានប្រហោងកណ្ដាលដែលងាយធ្វើឲ្យខ្យល់ចូលទៅក្នុងសួត What is an indication or a reason to place an oropharyngeal airway? It is an unresponsive patient who does not have a cough or gag reflex. បាទតើយើងប្រើ Oropharyngeal Airway សម្រាប់អ្វីខ្លះណាទី1គឺអ្នកជំងឺសន្លប់ដែលគ្មានក្អកឬក៏គ្មាន gag reflex. The reason you don't want to place this device in someone who has a gag reflex is if you place the device, they will begin to gag. And if they gag, they may vomit. And if they vomit, they may aspirate. បាទអញ្ចឹងគោលបំណងដែលយើងធ្វើដាក់អានេះដាក់ Oropharyngeal Airway ដោយគ្មាន gag reflex ហ្នឹងបើសិនជាករណីមានវា reflex អញ្ចឹងពេលណាយើងសោកចូលវានឹងធ្វើឲ្យយើងរៀងចង់ក្អួតចេញមកវិញ As we'll see in the workshop, the way that oropharyngeal airway is sized is this portion of the oropharyngeal airway is called the flange. The flange is placed at the corner of the mouth and the tip of the oropharyngeal airway at the angle of the mandible, and that simulates its position in the pharynx. បាទអញ្ចឹងការដាក់ទំហំរបស់ Oropharyngeal Airway គឺវារាងកោងហើយគេរបៀបដែលគេវាស់គឺគេវាស់រាងកោងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងសោកចូលគឺវាអាចបណ្ដាលឲ្យខ្យល់បើកចូលទៅដល់ក្នុងផ្លូវដង្ហើមបានល្អ If you use the incorrect size oropharyngeal airways, if you use too small an oropharyngeal airway, you can potentially push the tongue back and block the airway. អញ្ចឹងនៅពេលករណីដែលយើងប្រើ Oropharyngeal Airway ខុសទំហំនឹងអ្នកជំងឺនោះគឺយើងនៅពេលដែលយើងសប់ខ្យល់ចូលទៅគឺដូចរុញអណ្ដាតទៅឲ្យស្ទះផ្លូវខ្យល់វិញ The nasopharyngeal airway is different from the oropharyngeal airway. As I mentioned, the oropharyngeal airway was stiff or rigid. It doesn't bend. The nasopharyngeal airway is flexible. It's soft and flexible. បាទដូចគាត់បញ្ជាក់សារឡើងវិញថា Oropharyngeal Airway គឺវារឹងជា plastic រឹងมันអាចបត់បែនបានទេប៉ុន្តែ Nasopharyngeal Airway វិញគឺជា plastic ទន់ហើយយើងអាចបត់បែនបាន As the name implies, the nasopharyngeal airway goes in your nostril and then connects with your pharynx and directs air towards your trachea. បាទ Nasopharyngeal Airway នេះគឺយើងដាក់ចូលទៅក្នុងច្រមុះទៅហើយវានឹងចូលទៅដល់ផ្លូវខ្យល់
The nasopharyngeal airway can be used in semi-conscious patients and those with who have a cough or gag reflex. បាទ semi nasopharyngeal airway នេះគឺយើងអាចប្រើទៅលើអ្នកជំងឺដែលពាក់កណ្ដាលស្លាប់ឬក៏គាត់អាចមាន gag reflex មានអីហ្នឹង So the indication or reason to place a nasopharyngeal airway is the patient who is unresponsive but has a gag or cough reflex. បាទអញ្ចឹង nasopharyngeal airway គឺយើងប្រើសម្រាប់អ្នកជំងឺដែលសន្លប់ហើយតែគាត់មានក្អកហើយនឹងគាត់អាចមាន gag reflex. A contraindication or a reason not to place a nasopharyngeal airway would be suspicion of a significant facial fracture or basilar skull fracture. បាទអញ្ចឹង nasopharyngeal airway គឺយើងហាមប្រើចំពោះអ្នកជំងឺដែលសង្ស័យបាក់ឆ្អឹងនៅលើឆ្អឹងផ្ទៃមុខឬក៏បែកឆ្អឹងរលាក្បាល The nasopharyngeal airway is measured, the proper size is from the nostril to either the tip of your earlobe or the angle of your mandible. បាទអញ្ចឹងគឺរបៀបវាស់គឺយើងវាស់ពីចុងច្រមុះមកដល់ឆ្អឹងកែងថ្គាមក្រោមត្រចៀក So we've talked about providing rescue ventilation with either a pocket mask or a bag mask ventilation device. អញ្ចឹងវិធីមួយទៀតគឺយើងប្រើ pocket mask. Keep going. Yeah. We're just going to exchange the tape, so we'll just take a second. Ba chân xong tốt đời xa quạt chọp đồ xong rồi tích ấy dân bài gì xem lại dạ về màn tích They want to take a stretch. Oh, okay. Stretch. Okay. How many minutes is it so far? 55? Okay. I'm almost pretty close. Yeah. We're almost done with the lecture, so if they just stay, we can finish and then take a break. Chẳng mê riêng dương nâng chụp chọp ấy xong tích tiết ấy xong cùi rong chăm mình tích tiết dương chọp mê riêng chăm dương sầm rạ nữa. Okay. Yeah. We can yeah, let's take 5. That's good. Yeah. Just so hit it so it stops recording. We're going to take a 10-minute break. 10-minute break. Now? Yeah. Chẳng lần này dương ai sầm rạ dạ pê đọc nè tí cho nè, dạ pê đọc nè tí. Ba chẳng xong tập lọp màu vĩnh nó mau pi cả lá bạn. Cứ mau pi cả lá cứ dương mà đọc lại ní tầng ọc nia tại mặt đòn.